Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa chigawo chakumamawa pa Limpopo FM. Monga mwanthawi zonse takhala tikunena kuti tili ndi katundu wochuluka pa Limpopo FM deti kwesesa ndithu kuti nthawi zina tizibwera kawiri katatu pa siku kuti timpungule amalawi akhale audziwa chifukwa kumene tikupitako ndi kumaferano. Ndakubwereserani uthenga wabwino ali koma Comrade Mtanyiwa suti tukwanidwe. Ndakubwereserani uthenga wabwino wochoka kwa Chakwera. Ala Comrade Mtanyiwa mukangoikapo mawoseka uthenga wososuli wabwino yadikuti uthenga wabwino kwambiri kwa Malawi amene mwakhala mukuvutika kwa zaka zonse. Ndakubwereserani uthenga wabwino wochoka kwa Lazarus Chakwera komanso chipani chija cha Malawi Congress Party. Amalawi nonse akumuzi, Amalawi nonse akumuzi, Amalawi nonse makhala mtauni, Amalawi nonse amene muli kunja kwa dziko lino, amene mwakhala mukuvutika kwa nthawi zonse. Lazarus Chakwera ucha kuti watemberuka mtima walapa. Akuti walapa mumkhululukire Lazarus Chakwera. Amalawi nonse amene mwakhala mukuvutika zaka zonse kudya chiteze osasamalidwa kutani utenga uenda kutengerani wabwino ndionera kuti kama maswazochita Achakwera kuti akasatenga soboma fetereza azakhala ochipa ntenga. Amalawi muli ndi umboni, Amalawi kumene muliko muli ndi umboni, waliyamba bodza utenga woyamba umene ndati ndikupaseni chigawo chakumama kuno wandilawiririsa kutamanga kukalowa mu studio ndi umenewu. Akuti Amalawi mukazamvoteraso Chakwera 2025 fetereza azakhala ochipa. Ndikhulupirira Amalawi tonse tamva, tonse taona, tonse tauzidwa kunena kuti dzulo chakumasanaku kunagwa ndege imene anthu awiri amaphunzitsana.
ndege inagwa kulilongwe kokhanga ndi chakwangwangwa ndege inagwa koma anthu amene anali mu ndegemo onse apulumuka ndipo anatenga kuthamangira nawo ku chipatala. Kodi tinene kuti chifukwa choti ndege isinagwere mu nkhalango ikanakhala kuti inagwera mu nkhalango ndiye kuti nawonso akanatha kuziona? Amalawi tati tikudziwiseni kunena kuti pali maplani amene akukonza aboma ofuna kuasintha udindo Athabo Chakaka Nyirenda kuchoka pa Attorney General ndi kuapitisa ku High Court ndicho linga akuti chokonzekera milandu ya chisankho chimene chikubwera cha 2025. Kodi wanena ndani kuti kuzakhala milandu? Amalawi tu akonzeka kungopita kukangovota basi nkumabwerako ikamati 10 koloko 11 o'clock aliyese azadziwa kuti Lazarus Chakwera wapita ndi MCP. So milandu imene mukuikonzekera ndi ya mtundu yani? Ngati mukufuna milandu ipangireni pano. Amalawi sitikufuna milandu. Milandu mdziko lathu tatopa nalo tanamizidwa mochedwa. Limpopo FM italengeza kunena kuti nthawi ina iliyonse DIG Deputy Inspector General amene tikhale nawo aso pano akhale Ax Mwanga game ija aisintha pano amene akulowa pa udindo umenewu ndi aja anali agadi commander Akatani ndi amene akhale Deputy Inspector General Akatani ndi amene akubwera kuzakhala Deputy Inspector General. Ndipo anthu amene agwirizana kunena kuti Department of Police Service anthu amene sopano ataziyendesa ndi Ax Mwanga komanso amene akubwera kuzakhala inspector Deputy Inspector Akatani Mayolamu. Anthu amenewa ndi amene agwirizana kunena kuti aziyendesa polisi. Ndipo Hape Nkandawire amene akhala kugwira naye ntchito kwa nthawi yayitali amene alibe naye ntchito soyayi akuti ku police service sakufunako mtumbuka sakufunakonso mulomwe sakufunako muyawo akufuna police service ayang'anire okha achewa. Ndimafuna ndichenjeze zipani zotsutsa chifukwa chigawo chakumama kuno mwaitanidwa. Ndikufuna ndichenjeze zipani zotsutsa zimene zaitanidwa chigawo chakumama kuno kumene kuli mkumano pakati pa Public Affairs Committee mabishopu komanso ndi mkulu wina amene akutchedwa Mkwezalamba wa bungwe lina. Lero pacha mukukakumana ndi Malawi Electoral Commission azipani zotsutsa. Ndofuna ndikuwuzeni kuti nthawi pamene imati past 12 zulo yamasana a Public Affairs Committee analandira ndrama kuchoka kwa Lazarus Chakwera, mabishopu analandira ndrama kuchoka kwa Chakwera, uya kuzinamiza wa mabungwe Mkwezalamba analandiranso ndrama kuchoka kwa Chakwera. Ndicho linga chonena kuti apaki mabishopu a Mkwezalamba against ino azipani zotsutsa iwo akavomereze kunena kuti
mashini asmathematic alibe vuto ndipo tikuyenetsa tagwiritse ntchito. Ndendi kukupemphani inu azipani zotsutsa amene mwayimira Amalawi, chifukwa mukuyimira Amalawi simukuziyimira nokha. Inu azipani zotsutsa amene mukupita kumeneku kukayimira Amalawi, tikufuna timve zosatira zenizeni. Tikufuna tuone mkumano umene umwina ukulephereka kuti iyayi tikachite konzati anthu amene tikuwayimira ife. Anthuwa alandira kale ndalama ndezonena kuti tipusisane, sitikufuna utengawu upite kwa nonse azipani zotsutsa pamene mukakumana ndi Amalawi Electoral Commission. Dziwani kunena kuti azanu ambali ina a Public Affairs Committee komanso mabishop komanso akuti pali kabungwe kena kamene dzina lake kakundivuta koma mtsogoleri wake ndi Mkweza Lamba. Anthu amenewa alandira kale zawo. So you need to be careful. You are there for Malawians. You are not there for your own life, but also life for all Malawians who are suffering. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Ndimaona zulo pa social media pakudusa timau ndi telefoni namba ya Talakadula akuti akonzeka kunena kuti akakumana ndi Comrade Ntanywa amupha ngati mmene anamphera Chilima, amudula mutu ngati mmene anamudulira mutu Major Seremani. Ndimaseka ndikuzifunsa kunena kuti mchimwene wanga Talakadula, ndikuchula kuti mchimwene wanga Talakadula, munayikidwa chisulo mthupi mwanumo, mufuna muyikidwe zisulo zingati? Mwakhala mukumenyana ndi azinzanu, lero anakuthyolani, lero anakuyikani zisulo mthupi mwanu, kapena mudalira ndondocha zimene tamva zonena kuti inu muli ndi ndondocha. Nchifukwa chake mukafuna kummenya munthu mmayamba mwafufuma kaye chifukwa cha ndondochazo. Nde nchifukwa chake mukunena kuti mukakumana ndi Comrade Ntanywa mumupha. Kwadi tumamuna nzako mpachulu malinga utakwerapo nkuteka muli ndi ndondocha, ine ndili ndi ndondocha. Gwirani ntchito ndi Malawi Congress Party, tumikirani Malawi Congress Party mmene zingatere, koma zindikirani kunena kuti kunja kuno Amalawi tikupemphera usana ndi usiku kunena kuti Mulungu atiyankhe mayankho athu, kuti tidziwe chiona chenicheni chimene chikuchitika mdziko mwathu. Ndani amene akuamenya anthu, ndani akuasogolera anthu ndi zikwanji? Mwamvatu ana akuulula, siku lina ana amene akuulula kuti keni zikhale ng'oma ndi amene amagawa zikwanji, ndi amene amatipasa ndrama. Siku lina ana amene aja azaululatu. Kodi mwayiwala milandu imene munayipalamula 2022 mufuna Amalawi tiakumbuse? Amalawi tibwera tikuziwiseni milandu imene anayipalamula a Talakadula nanga inakathera kuti. Mwayiwala anthu ana sukulu anabwera ndikuzagumula nyumba zimene munazimanga zonse zicha mwayiwala. Mwayiwala kuti boma la MCP ndimene lina kupulumusani. Tibwera tauza Amalawi adziwe. Amalawi chigawo chino chakumamawa ndati ndingotengeraso mwayi kuti Amalawi ambiri mudziwe, chifukwa nkutheka timangona maudindo wakuti chikuchitika ndi chani. Pala azikulu ena amene iwowo amazichita kuti ndi opemphera kwambiri ndi amenenso akuononga dziko la Malawi.
kodi chinachitika ndi chani kuti Colin Zamba akhale pa udindo umene aliwo uja? Kodi chinachitika ndi chani kuti Thabo Chakaka akakhale pa udindo umene uja? Pali mkulu wina amene dzina lake ndi Apostle Nyirenda, amakhala ku South Africa, ali pa payroll ya boma, amalandira salary mwezi wina uliwonse, koma amakhala ku South Africa. Akuti Apostle Nyirenda ndi mmodzi mwa ma advisor a president. Apostle Nyirenda amenewa ndi amene anauza Lazarus Chakwera kunena kuti Thabo Chakaka Nyirenda ndi amene akhale attorney general, ndipo Apostle Nyirenda omwewa ndi amenenso amene anauza Lazarus Chakwera kunena kuti Colin Zamba akakhale mu office ya president of cabinet, maudindo ongosonya ndi chala, osati chifukwa chonoti munthu uyo ali ndi kuthekera. Ndeno munthu amene wakhala akupanga zimenezi ndi Apostle Nyirenda amene amakhala ku South Africa, ndipo amakhala akubwera ku Malawi now and then, in every 2 days, in every 3 days, amene amalipira matikiti andege ndi Lazarus Chakwera. Amalawi ndi kutumizirani matikiti andege amene ndapeza, amene Apostle Nyirenda akhala akugwirisa ntchito kuchoka ku South Africa kupita ku Malawi, ndalama zimene Amalawi mwakhala mukuvutika kumadya chitedze, kupe osapeza thandizo kuchoka kuboma, osadziwa pali anthu ena amene akuzitcha kuti iwowo opa Mulungu. Kuopa Mulungu kuja nchabe kumangokhala pamaso pa anthu, tikamaona nkumati abusa, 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 haleluya, abusa, ambuye akudaliseni. Timangwaona zikuchitika, koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti Apostle Nyirenda ndi amene anasankha Thabo Chakaka Nyirenda kuti akhale attorney general, ndi amene anasankha amayi kapena mwachidule kungoti amene anapezera ntchito ku MCP pasi pa ulamuliro wa Chakwera. Anthu awiri amenewa ndi Apostle, ndipo Apostle Colin Zamba kuti azipeza ntchitoyi chifukwa chonoti pali ubale pakati pa Anyirendawo ndi Colin Zamba, ndi pa chinzawo ndithu, osati chinzawo cha Danley kumenya wagwesa, ayi, koma unzako umene umakhalira wanomo. Ndipo noti munthu itakhala nthawi imodzi koma ndimpezere ntchito, nchifukwa chake anapezera ntchito mboma la MCP. Muza sisi mkazano kwa mpando wa president ajifanya. Ndizaye sasa kambia na ndio hova kuti mvua imene izibwera ndipiteleza kale. Ndipo Apostle Nyirenda analiso mmodzi mwa anthu amene anapita nawo nkumakasakasaka mashini asthmatic. Pastor Tom komanso Priska Pondangaga akadalibe pa payroll ya boma, ndipo akulandira ndalama Priska Pondangaga ngati nduna ya boma kuchokera siku limene anachosedwa pa unduna kuzafika lero akulandirabe salary ngati minister. Mutikhulupirire shuga mutitsa kapena ayi. Fuso la kwina zedi. Zinthu zakwera ndi chakwera. Rimpopo FM ndi Comrade Mpanyo wa chigawo cha kumamawa.
tisiyane pomwepa tikumane mchigawo china chimene ndikuuzeni kodi a retired soja Njalale ndi akaponda mgaga pali ubale wa mtundu wanji nanga ndi kampani iti imene ikuononga ndrama ku State House sonse ndikubwereserani pa Limpopo FM ndikatelonso chigawo cha kumamawa tisiyane pompa mwakoma nonse amalawi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Mwadzuka bwanji mmaro mwadzuka bwanji ya fire Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Mwadzuka bwanji malume kumene muliko For Riches Organization. Mwadzuka bwanji Malawi First. Mwadzuka bwanji mwakonzeka ma demonstration akubwera. Mutikubirire shuga mutitsa kapena akuti akalowa mboma mtengo wa fetereza ukapa 10,000 amalawi munkhulupirira munthu uyi wayambapo tumabodza. Mangainu tabanduka veterans naesa kumaoneka andokulima munda tuso wachotira engoma za chipasi wawina iweyo kutezo za ifeyo talo niweyo koma Club Junta, building better Africa. mutikubirire shuga mutitsa kapena